кепысь. Ӧтчыд ӧти ичӧтик нывка воштіс ассьыс кепысьсӧ. Кӧні сӧмын сійӧ эз корсь, некысь эз аддзы. Мамыс нывкалы ньӧбис выль кепысь, а воддза мичаасьыс мича кепысьыс сідзи колис ӧтнас куйлыны лым вылын. Лун-мӧд куйліс лым вылын кепысь, и лоис сылы зэв гажтӧм. И думыштіс кепысь мӧдӧдчыны ылі туйӧ. Кузь ли, дженьыд ли вӧлі сылӧн туйыс, воис кепысь Эжваса коми культура шӧринӧ. Паныдалісны сійӧс ыджыд да ичӧт, пӧрысь да том, чолӧмалісны уна сикас кыв вылын, шонтісны, вурыштісны кыті колӧ да кыисны коми сер. И думыштіс кепысь, мый сійӧ кольччас сэтчӧ пыр кежлӧ да лоас Эжваса коми культура шӧринлӧн символӧн. А нывкаыс, кор тӧдмаліс, кӧні сылӧн вошӧм кепысьыс, зэв ёна лои рад да окотапырысь кутіс ветлыны сы дорӧ гӧсьти Эжваса коми культура шӧринӧ. Сы кадсянь Эжваса коми культура шӧрин йитӧ вужгӧрӧдъяс да ӧтувтӧ войтыръяс.